Tere, mina olen Heidi Kukk, Statistikaameti meediasuhete juht ja tere tulemast tänasesse infotundi. Ja hetke pärast annab meie analüütik Sigrid Saakpak ülevaate sellest, milline oli 2024. aastal sooline palgalõhe. Ja pärast seda räägib Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi soolise võrdsuse nõunik Eva-Liina Kliimann sellest, miks soolist palgalõhet üldse nõnda oluline arvutada on. Ja teie küsimused on samuti väga oodatud, need postitage palun siia ülekande alla kommentaariumisse. Ja ülekande salvestuse ja ettekandjate slaidid ka lisame pärast ülekande lõppu siis kodulehel palgalõhe uudise juurde. Aga nüüd head kuulamist ja palun Sigrid. Tere hommikust ka minu poolt, mina olen Sigrid. Ning täna räägin siis teile kõigepealt sellest, et mis on palgalõhe. Siis räägin, millistel tegevusaladel on siis meeste ja naiste töötasude erinevus suurim. Siis räägime põgusalt ka sellest, et kuidas siis Eesti paikneb võrreldes teiste Euroopa Liidu liikmesriikidega ja siis euroalaga. Ja siis annan sõna MKM-i kolleegile Evale, kes siis saab meile rääkida sellest, et miks on just oluline rääkida soolisest palgalõhest. Ja siis milliste algatuste ja muudatustega aidatakse siis kaasa ka palgalõhe vähendamisele. Mis on siis palgalõhe? Palgalõhe näitab mees- ja naistöötajate brutotunnipalga erinevust. Ja seda väljendatakse siis protsendina meestöötajate keskmisest brutotunnipalgast. Olen siin maininud tunnipalka mitu korda. See on siis Euroopa ülese metoodika järgi kokku lepitud siis parameeter, mida siinkohal vaadatakse. Ning palgalõhe arvutamise selline üldine eesmärk on siis anda ülevaade soolise võrdsuse olukorrast Eesti tööturul. Ja kui vaadata siis palgalõhet valemina, siis Statistikaametile meeldivad valemid, siis palgalõhe ei ole korrigeeritud. Mida see siis tähendab, on see, et me ei võta arvesse muid faktoreid nagu vanus, haridus, ametikoht, töökogemus. Seega see väljendab siis nii-öelda üleüldist keskmist tunnipalkade erinevust. Palgalõhe näitab siis, nagu juba öeldud, meeste ja naiste keskmise brutotunnipalga erinevuse suhet siis meeste keskmisesse palka. Ja brutotunnipalga saame me siis küsimustiku andmetega, kus me siis palume ettevõtetel anda meile infot nende ettevõttes siis makstud tasu tegelikult töötatud tundide eest ja selle jagame siis töötatud tundide arvuga. Ning nagu öeldud, palgalõhet väljendatakse protsentides, mis siis tähendab, et kogu see krempel tuleb siis korrutada 100-ga. Kui minna nüüd 2024. aasta andmete juurde, siis palgalõhe oli mullu 13,2%. Joonisel on näha, et võrreldes 2023. aastaga on siis soolise palgalõhe tase jäänud võrdlemisi samaks või siis tõusnud 0,1% punkti. Kui me nüüd vaatame sellist nii-öelda pikemat aega, siis me saame kõige varasemad andmed võtta aastast 2011, sellepärast et sellest hetkest alates on meil siis ühtlustatud metoodika ehk siis võrreldavad andmed. Ja 2011. aastal oli siis Eestis palgalõhe 22,9%, ehk siis viimase 13 aastaga on siis palgalõhe langenud 9,7% punkti. Ja kui vaadata nüüd 2024 versus 2023 palgalõhet, siis kõrgeim palgalõhe oli finants- ja kindlustustegevuses, kus ta oli 25,5%, infos ja sides 24,4%, siis järgnes hulgi- ja jaekaubandus ja mootorsõidukite ja mootorrataste remont 23,5%-ga, seejärel tervishoid ja sotsiaalhoolekanne 20,7%-ga. Madalaim palgalõhe oli siis, kõigepealt ütlen ära selle, et ainukene negatiivne palgalõhe oli siis 2024. aastal veondus ja laondus tegevusalal, mis siis tähendab seda, et keskmiselt teenisid naised rohkem kui mehed. Siis madalad palgalõhed olid ka veevarustuse tegevusalal 3,6%,
põllumajandus, metsamajandus ja kalapüük 5,9%, siis kinnisvaraalasel tegevusel 6% ning siis avalikus halduses ja riigikaitses ja kohustuslik sotsiaalkindlustus 6,5%. Ja siin on märgata ka 2023. aasta versus siis 2024. aasta suurim, kui tohib niimoodi nimetada, siis hüppaja, mis on siis need muud teenindavad tegevused, kus on siis näha, et 2023 oli palgalõhe negatiivne, siis -18% ligi, et siis see on nüüd 2024. aastaks tõusnud üle 10%. Kui vaadata nüüd siis meeste ja naiste brutotunnipalkasid ja samuti vaatame siin siis pikka aegrida, siis meeste keskmine brutotunnipalk 2024. aastal oli 12,29 eurot ja naiste keskmine brutotunnipalk oli 10,67 eurot. Need on siis nii-öelda ümardatud 2 komakohale peale koma ja andmebaasis on meil siis 1 komakohaga. Ja 2023. aastaga võrreldes kasvas siis naiste brutotunnitasu ligi 40 senti ja meeste oma siis ligi 50 senti. Kui nüüd mõelda ka natukene siis tegevusalade järgi, siis kõige kõrgem keskmine brutotunnipalk oli info ja side tegevusalal, kus siis mehed teenisid 21,6 eurot ja naised 16,3 eurot tunnis. Sellele järgnes siis finants- ja kindlustustegevus, kus mehed teenisid 20,7 eurot ja naised 15,4 eurot tunnis. Ja kõige madalam oli siis brutotunnipalk majutus- ja toitlustustegevusalal, kus ta siis oli meeste puhul 8,4 eurot ja naiste puhul 7,1 eurot. Eesti paiknemine Euroopa Liidu või siis euroala riikidega võrreldes on siis muutunud, et enne 2023. aastat oli Eesti siis nii-öelda esimesel kohal või siis viimasel kohal, ehk siis oli kõige kõrgema palgalõhega. 2023. aastal on pilt natukene muutunud ning Eesti on siis, kui vaadata Euroliidu riike, siis on 6. kohal, kui võtta sinna juurde ka euroala riigid, siis oleme 7. kohal. Siinkohal on oluline märkida, et kui ma enne mainisin, et 2023. aastal oli Eesti palgalõhe 13,1, siis ilmselgelt tekib kerge error, kui vaadata seda tabelit, kus siis on Eesti palgalõhe 16,9%. Seda selgitab see, et Statistikaameti ja Eurostati metoodikad soolise palgalõhe arvutamisel on erinevad. Põhiline erinevus on siis selles, et Eurostati palgalõhes ei ole arvestatud siis alla 10 töötajaga üksused. Üksused on siis ettevõtted, organisatsioonid ja kõik muud sellised ning siis tegevusalad A ja O. A on siis põllumajandus ja siis O on siis avalik haldus. Et see on siis oluline, kui vaadata. Aga joonisel on siis näha 2023. aasta andmed ja kõrgeim palgalõhe oli siis Lätis ja seal nii-öelda madalamad palgalõhed olid siis näiteks Belgias 0,7 ja negatiivne palgalõhe oli siis Luksemburgis, kus ta oli -0,9%. Mis siis põhimõtteliselt tähendab, et meeste ja naiste brutotunnipalgad olid võrdlemisi samal tasemel, kuid siis pigem kaldu selle poole, et naiste keskmine oli natukene üle meeste keskmise brutotunnipalga. Kui on huvi iseenda ametiala palga erinevuse osas, siis kutsun kõiki vaatama palgarakendust, kus on võimalik vaadata enda ametirühma keskmiseid palkasid ja siis vaadata, kuidas on meeste ja naiste palgavõrdlus seal. Siinkohal on oluline mainida, et palgarakenduses on siis registriandmed, mitte küsitluse andmed nagu palgalõhe arvutamisel, kuid ta annab siiski ka kuuliste väljamaksete põhjal väga hea ülevaate sellest, et milline on üleüldine meeste ja naiste siis palkade erinevus. Ja mida siis meelde jätta, on see, et 2024. aastal oli palgalõhe 13,2%. Kõige kõrgem palgalõhe oli finants- ja kindlustustegevuses 25,5%. Ainuke negatiivne palgalõhe oli veonduse ja laonduse tegevusalal -7,1%.
ning Eesti palgalõhe oli 2023. aastal madalam 5 Euroopa Liidu riigi omast, 16,9%, ja Eesti palgalõhe oli siis Euroopa Liidu keskmisest 4,9% kõrgem. Mina siinkohal tänan ja annan sõna üle Eevale. Tere, mina olen Eeva Kliiman Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumist ja ma siis annan lühikese ülevaate sellest, miks soolist palgalõhet üleüldse jälgima peab ja mida võib-olla riik teeb, millised on need põhilised tegevused, et ka edaspidi võiks oodata soolise palgalõhe vähenemist. Kõigepealt alustame sellega, miks üldse soolist palgalõhe jälgima peab ja ma arvan, et seda selgitab kõige paremini see, et sooline palgalõhe ei ole loodusseadus. Seda me saame aru, kui me vaatame seda, kuidas Eestis on sooline palgalõhe muutunud ajas, aga samamoodi ka see, kuidas erinevates riikides on sooline palgalõhe väga erinev. See tähendab seda, et kõik, mida me tegelikult siin riigis teeme, kuidas muutub meie majanduse struktuur, mis otsuseid teeb valitsus, see tegelikult soolist palgalõhet mõjutab. Ja mida sooline palgalõhe näitab, on tegelikult üldist soolise võrdsuse olukorda Eesti riigis, millel on tagajärjed ka inimeste jaoks väga praktilises elus. See, kui palju sa palka saad, tõenäoliselt mõjutab seda, kas sa oled näiteks vaesuses, millist, piima sa poes saad osta ja nii edasi. Aga kõige enam mõjutavad siis palgalõhet soolised stereotüübid ja riiklikud poliitikad ning tavad. Näiteks siis riikides, kus on suurem, ametiühingute osakaal või kollektiivlepingute osakaal, on tavaliselt sooline palgalõhe ka madalam. Eestis on meil kollektiivlepingute kaetus maailma mastaabis üks madalamaid või kõige madalam ja seetõttu see ka mõjutab meie soolist palgalõhet. Aga sooliste stereotüüpide osas vahepeal arvatakse, et need kaovad kuidagi iseenesest või et noored on kuidagi naturaalsemalt, progressiivsemad ja ei ole mõjutatud sooliste stereotüüpide poolt, siis statistika meil seda tegelikult ei ütle. Et viimased Eurobaromeetri tulemused, millest mõned näited on mul siin ka slaidi peal, näitavad tegelikult seda, et mõnes küsimuses on Eesti inimestele keskmine arvamus läinud võib-olla vähem soolisi stereotüüpe eevivaks, aga samas on meil siiski väga tugevad soolised stereotüübid ja me näeme ka sellist negatiivset trendi, kus jah, noored tüdrukud on vähem võib-olla usuvad soolisi stereotüüpe või hoomavad neid, aga noored poisid on kohati oma isadest rohkem soolisi stereotüüpe uskuvad. Sealhulgas näiteks küsimuses, kas on okei, kui mehed nutavad. Et see on üks näide, kus poisid on oma isadest tegelikult konservatiivsemal seisukohal ja see on selgelt ka sellele poisterahvale, meesterahvale isiklikult kahjulik seisukoht. Aga mis on veel huvitav nende näidete kõrval, mis mul on siin ekraanil, siis kui keskmiselt on Eesti inimesed rohkem soolist stereotüüpi uskuvad kui Euroopas keskmiselt, siis on üks erand ja see võib-olla natukene selline luistakas fakt, et ainuke selline küsimus, kus Eesti paistab silma vähem uskudes mingit soolist stereotüüpi, siis see on küsimuses, et kas mehed on kuidagi bioloogiliselt vähem võimekamad kodutöid tegema. Seda siis Eesti inimesed ei usu, aga kahjuks see päriselt meil kuskil ajauuringus välja ei tule, et mehed otseselt ka nagu rohkem neid majapidamistöid oleks tegema hakanud. Et seal on meil üpris staatiline seisukoht, aga see, et mehed on ikkagi majapidamistöödes sama head kui naised ja naisel siin mingit eelist ei ole. Iseenesest huvitav teadmine. Aga kuidas need soolised stereotüübid siis ikkagi seal tööturul välja tulevad? Ja siin ma olen slaidile pannud 4 aspekti. Kõigepealt sooline segregatsioon. Sooline segregatsioon tähendab siis seda, kuidas mehed ja naised õpivad ja töötavad erinevatel erialadel, erinevatel ametikohtadel. Ja sooline stereotüüp lisaks tähendab siis ka seda, kuidas nad jagunevad sinna ametikohtadele. Kas naised jõuavad ka juhtimistasandile või jäävad kuhugi kinni? Lisaks mõjutab siis soolist palgalõhet ka hoolduskoormuse jagunemine. See, kes teeb meil tasustamata tööd, mis tegelikult ju tasustatud tööle tuleb otsa nii-öelda. Ja Eesti puhul me teame, et naise tööpäev, kui me arvestame sinna otsa ka tasustamata töö, on meeste omast tegelikult ikkagi oluliselt pikem. Ja see kahtlemata meid ka tööturul mõjutab. Siis lisaks kolmandana ma toon välja läbipaistmatud palgasüsteemid ja ajalooliselt on Eestis olnud palk kuidagi
tabu, sellest kardetakse rääkida, eksisteerib ka töölepinguid, kuhu see on sisse kirjutatud, et see on keelatud. Selle puhul ütlen ära, et see ei ole seadusega kooskõlas ja oma palgast võib igaüks vabalt rääkida ja selline lepingusäte kindlasti Eestis ei kõlba. Siin on ka üks Tööinspektsiooni Facebooki postitus, mida saate kõik uurima minna, kui see huvi pakub, mis sellest täpsemalt räägib. Aga läbipaistmatud palgasüsteemid on ka selline laiem probleem, see ei tähenda mitte ainult seda, kas ma võin ise enda palgast rääkida, et see tähendab ka üldiselt seda, kui väga on üldse töökohtadel tööandjate poolt palgasüsteemid läbi mõeldud. Kas on olemas mingisugune palgapoliitika, ühtne alus või me maksame inimestele nii palju, kui nad küsivad. Ja 4. aspekt, mis on tegelikult väga oluline osa soolisest palgalõhest, on diskrimineerimine. Eesti soolise palgalõhe puhul, kuna seda on väga palju uuritud, arvestades, et ta on Euroopas olnud päris pikalt, eks ole, üks suurim, mida ta enam ei ole, siis me teame selle puhul, et see diskrimineerimine või ebavõrdne kohtlemine võib meie soolisest palgalõhest moodustada umbes 50%, see on tegelikult väga oluline osa ja seda teadmist, mida me oleme saanud teadusuuringutest, on ka kinnitanud sellised praktilised andmed, mida koguvad erinevad ettevõtted palgauuringute käigus, ka nemad näevad seal, et samade tööde puhul on inimeste palga erinevus nii umbes Eesti palgalõhest 50%, võib-olla isegi natukene enam. Ja viimasena ma tooksin välja, millised on sellised olulised tegevused, mida riik kas on hiljuti teinud või lähiaastatel ette võtab. Ja tegelikult neid tegevusi muidugi on palju rohkem ja neid, mis olulised tegevused saab teha mitte ainult riik, vaid saavad teha ka tööandjad, saab teha ka kolmas sektor. Meil on väga huvitavaid näiteid, ma ei tea, haridusmaastikult, näiteks Unicorn Squad on täiesti selline aspekt, mis võiks panustada soolise palgalõhe vähenemisesse pikas perspektiivis, kuidas murda lihtsalt soolisi stereotüüpe ja nende mõju tüdrukute ja poiste erialavalikutele näiteks. Aga riigi poolt kõigepealt ma tooksin välja palgapeegli. Palgapeegel on digivahend, mis on tööandjatele suunatud ja see on mõeldud palgalõhede seiramiseks. See vahend töötab registriandmetel, ehk kui tööandja tahab oma palgalõhet seirata, siis ta lihtsalt logib sisse Tööinspektsiooni iseteeninduskeskkonda ja 1 kliki kaugusel on sooliste palgalõhede kvartaalne seis tema enda organisatsioonis. See on vabatahtlikuks kasutamiseks ja toetab lihtsalt seda seiramise poolt, mis on tegelikult palgalõhe puhul ühes organisatsioonis võtmeküsimus, sest enamasti paljud tööandjad ütlevad, et meil seda probleemi olla ei saa. Ja tihti need tööandjad, kes seda ütlevad, tegelikult pole seda kunagi uurinud ja on päris üllatunud, kui nad näevad, et neil ikkagi sooline palgalõhe organisatsioonis eksisteerib. Aga palgapeeglist saab selle kohta tööandja täpsemalt uurida. Teisena ma tooksin välja palkade läbipaistvuse meetmed, mis tulenevad ühest Euroopa direktiivist, mille me peame üle võtma, umbes täpselt aasta pärast peame olema need üle võtnud. Ja see toob meie tööturule kaasa muudatuse just selles palkade läbipaistmatuse aspektis ja selle mõte on anda töövõtjale ehk töötajale suurem ja parem läbirääkimispositsioon palgaküsimustes, nii tööle kandideerimisel kui ka tegelikult, ma ei tea, iga-aastasel palgavestlusel. Ja tööandjale ta peaks andma võib-olla selgemad juhised, kuidas ikkagi tagada see põhimõte, mis tegelikult täna ka juba meie õigusruumis kehtib, ehk võrdse ja võrdväärse töö eest peaks töötajale maksma võrdset tasu. Ja palkade läbipaistvuse meetmete puhul võib-olla oluline on see, et see on suunatud eelkõige organisatsioonide sisse ja see ei too kaasa Eesti tööturul, ma ei tea, kõikide palkade avalikustamist kogu avalikkusele, eks ole. Et see on suunatud eelkõige organisatsioonide sisse ja täpsemalt saab selle kohta lugeda Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi kodulehelt, kui selleks on huvi. Ja lisaks ma tooksin välja ka soolise segregatsiooni vähendamise tegevused. Sooline segregatsioon on võib-olla sellest palgalõhes see kõige keerukam osa, mida lahendada võiks öelda ja sellel on hästi palju aluspõhjuseid, mis on seotud väga palju ka sooliste stereotüüpidega. Ja sellel on, eks ole, seda saab mõjutada nii haridussüsteemis, meedias kui ka mujal, aga praegu võib-olla olulisemate asjadena ma tooksin välja praegu Riigikogus oleva menetletava seaduse, mille eesmärk on parandada soolist tasakaalu börsiettevõtete nõukogudes.
see on siis see tippjuhtimise tasand, kus Eestis on Euroopa võrdluses seis väga-väga kehv. Naisi on börsiettevõtete nõukogudes Euroopa tasandil kõige vähem. Ja lisaks on valitsus teinud otsuse, et ka riigiettevõtete nõukogude komplekteerimisel hakatakse jälgima soolist tasakaalu. Sinna juurde on meil planeeritud ka pikemaajalisem teavituskampaania, mis siin kohapeal ei tähenda sellist mingi tänavaplakati kampaaniat, vaid natukene sihistatumat kampaaniat selleks, et tõsta teadlikkust, miks üldse oleks kasulik, kui naisi oleks rohkem juhtimises, nii poliitikas kui ka siis äriettevõtetes, et tegelikult on üldse laialdaselt teada see fakt, et mida mitmekehisemad on juhtkonnad, otsustajad, otsustuskogud, seda parema kvaliteediga otsuseid tegelikult tehakse nii poliitikas kui äris. Aga võib-olla see koht, mida nii väga ei teata, on see, et seda saab muuta ka ikkagi teadliku tegevusena ja see ei pruugi tähendada mingeid kvoote. Me saame siin rääkida paljudest teistest tegevustest, kuigi ka kvoodid võivad mingil juhul olla asjakohased. Ja kolmandana ma tooksin välja siis ka sellised pehmed abistavad meetodid. Me oleme praegu välja töötamas näiteks koostöös Töötukassaga karjäärinõustajatele, kes käivad siis koolides, suunatud koolitusmoodulid sooliste stereotüüpide teemal ja samamoodi tahame luua abivahendeid ja materjali õpetajatele, kellel võiks olla rohkem tuge sellest, et ise paremini aru saada iseenda soolistest stereotüüpidest ja samamoodi kuidas õppijatega, õpilastega koos neid arutada. Aga sellega ma praegu lõpetaksin. Aitäh minu poolt ja nüüd on küsimus vahepeal tekkinud. Ja aitäh teile, paar küsimust on tõepoolest tulnud. Kõigepealt Sigridi käest küsiks, et miks palgalõhe näitajad registri põhjal ikkagi teha ei saa? Nagu ma enne mainisin, siis palgalõhed pannakse kokku tunnipalkade põhjal ja hetkel meil registris olev informatsioon ei ole piisav selleks, et tunnitasusid teada saada. Aga sellel hetkel, kui see nii-öelda registritesse tuleb info inimeste tunnipalkade kohta, siis suurima hea meelega teeme siis seda statistikat registripõhiseks. Aitäh! Ja siis Eeva käest küsiks, et kuidas palgalõhe meie pensioneid mõjutab? Ja täna on Eestis sooline pensionilõhe väga madal. See on selline natukene nõukogude jäänuk võib-olla positiivne jäänuk selles mõttes. Aga kui me tegelikult näeme, et meil on täna sooline palgalõhe üsna kõrge, siis see tegelikult kandub üle tulevikus ka meie pensionitesse. Ja see on meie ühiskonnale tegelikult päris suur probleem, sest nagu me teame, siis naiste keskmine eluiga on pikem. See tähendab, et meil on rohkem suures vaesusriskis olevaid pensionäre, keda meil on juba ka täna. Nii et selles mõttes me võime selle probleemi mastaabist aru saada, et ka pikemas perspektiivis lihtsalt riigieelarve tasakaalu mõttes soolise palgalõhega võitlemine on väga oluline. Ja lisaks pensionitel siis tegelikult sooline palgalõhe mõjutab ka täna saadavaid hüvitisi, sealhulgas näiteks vanemahüvitist, mida samamoodi tegelikult ju naised võtavad palju enam. Et kogu see soolise palgalõhe temaatika tegelikult kandub elu edasi väga praktilistesse järelmitesse ühe inimese jaoks. Suur tänu teile! Rohkem küsimusi ka praegu ei ole ja mina omalt poolt tänan ka kuulajaid, kes meid vaatasid ja kuulasid. Ilusat päeva jätku!